Бары холбоннубут үтүө күнүнэн, аһаа, күндү көрөөччүлэр. Бастатан туран саха тылын күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит. Бүгүн олунньу уонус сыһылатыгар биһиги саха тылын күнүн бэлиэтиибит. Бүгүн биһиги Лиза Маслякова туһунан кэпсэтиэхпит. Лиза, привет! Здравствуйте. Здравствуйте Ага. всем. Да, Лиза с мамой Лилией живут в Турции. Ага. Онно биһигини кытта Октябрина Ильинична, Виталий Андросов диэн биһи бары билэр сэргиир мелодиспыт олоҕун аргыһа, Саха фармация үлэ бэтэрээнэ Октябрина Ильинична Дьокуускайтан холбонно. Так, уонна бу киммит эсибитэ хайым эрэ? Матрена Егорова запрос ыытабын Матренаҕа ыыттым. Сибээһэ мөлтөх дуу? Аһаа, кэтэһэбит. Аһаа. Холбонорун кэтэһэбит, пока бу Чэ, кэпсэтиибитин саҕалыы туруохха. Аһаа. Бу Виталий Андросов ырыаларын бары диэн бары бэккэ диэн билэбит. Биһи оҕо сааспытыттан ити күн бытархайа, туундара мин холобура тус бэйэм ол ырыалары истэн улааппыт оҕобун. Аһаа, онно былырыын 2021 сылга Виталий Андросов сэттэ төрөөбүтэ 70 сааһын көрсө Юбилейнай норуоттар икки ардыларынааҕы ырыа онлайн-фестиваля буолан ааста. Ол туһунан Октябрина Ильинична сырдатыан да биһиэхэ. Мин Виталий Тимофеевиһым 2018 сыллаахха бу күн сириттэн күрэммитэ. Баара буоллар, бу былырыын 2021 сылга 70 сааһын туолуохтаах этэ. Ону ити 70 сыл киһи өллөҕүнэ орто сыла дэнэр дии. Онон кини бу күн сириттэн көрөммүт киһи төрөөбүтэ 70 сылын көрсө диэн былырыын мероприятиелары тэрийбиппит. Онно в основном Елена Христофоровна Голомарева диэн республика бу регион Единый Россиятын салайар киһиэхэ тиийэммин көрдөһөммүн хайдах быһыылаах ыытарбын толкуйдаан хамыыһыйа бөҕө тэриллэн сүрдээх үчүгэй сүбэлэр тэриллэннэр мунньах бөҕөнү ыыттыбыт. Ыыппыппыт уонна ол мунньах туһунан холобур Ырыа Союһун председателэ Алексей Васильевич Егоров үчүгэй баҕайытык сүбэлээн республика көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай хампаанньата сыалай ыйы быһа Виталий Тимофеевич туһунан урук уһуллубут, уһуллан хаалбыт тыыннааҕар буолбут передачалары көрдөрөргө быһаарбыттара. Бэйэтин ийэлээх аҕата төрөөбүт улууһугар Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа прямой эфиргэ сыалай нэдиэлэни быһа Дьокуускай куоракка мин холобура иккитэ тахса сылдьыбытым. Биирдэ ол аймаҕа кыыһы кытары ити Сербияҕа буолбут мероприятиеларга сүрдээх активнайдык кыттыбыта. Саргылана Александровна Неустроева диэн. Кини ответ-секретарь приемной Единая Россия приемнайын киэнэ. Кини миигин поддержкалаан бииргэ тахсаммыт сүрдээх элбэх тугун прямой эфиргэ кыттыппыт. Онно Виталий эмиэ олоҕун, төрдүн, төрөппүттэрин барытын үчүгэй баҕайытык кэпсээбиппит. Уонна иккис сырыыбар одноклассниктарын таһаара сылдьыбытым. Дьокуускай куоракка спид-центр генеральнай директорын уонна Виталий Тимофеевич туһунан передачалары түөрт передачаны бу бүтэһик ыалдьыбытын кэннэ өлүөн иннигэр түөрт передачаны устан хаалларбыт Захаренко Галина Иннокентьевна диэн бары билэргит буолуо. Нууччалыы Бу саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биир кырдьаҕас ветеран журналиһын кытары эмиэ передача уступпут. Кини медиа тахаммын прямой эфиргэ кытыннарбытым. Онтон буолар күнүгэр сэттис, атырдьах ыйын сэттис күнүгэр Виталий төрөөбүт күнүгэр сарсыарда аҕыс чаастан республика араадьыйата прямой эфиргэ таһаарбыттара. Ол кэнниттэн уҥуоҕар тахха сылдьыбыппыт. Уонна күнүс 12 чаастан музей музыки уонна ити ырыа ыллыга диэн Карл Маркс сквера баар ээ, Дом культуры Кулаковского аттыгар. Бары билэрбит буолуо, хаһан эрэ кэлэ сылдьыбыккыт буолуо, истибиккит буолуо. Ол онно ырыа ыллыга диэн оҥорбуттар онно Валерий Ноевка, Христофор Максимовка, кэнники ити ким Раиса Захароваҕа. Уопсайынан Марфа Колесоваҕа, Марина Көстөкүүнүнэҕэ, Попова Бырааппа Марынаҕа, Раиса Захароваҕа ырыаллыга диэҥҥэ үчүгэй баҕайы скамейкалары оҥорбуттара. Онно өссө музей музыки сүүрэн-көтөн, онно штрих-код туруоран олорон эрэннэр ол штрих-кодтан телефоннарыгар бу ырыа автордарын ырыаларын истэр гына тэрийбиттэрэ. Инньэ гынан бу сиргэ биһиги ол Виталий Дмитриевич эмиэ скамейкалаах буолан, онно норуот мустан, норуот бырааһынньыга курдук тэриллибитэ. Олох сүүстэн тахса киһи мустубута уонна олох спонтанно Виталий ырыаларыгар конкурс биллэрэн, мин бу маннык курдук гынан баран, мээккэ переплеттаах ырыанньык таһаарбытым, онтукайбын дьэ ким үчүгэйдик ыллаабыкка ырыанньык бөҕөнү бэлэх тутан, ким эрэ атыылаһан, ол чэпчэки сыаналаах били тугу штрих-кода гына суох. Мин бу Лизаҕа маннык ырыанньыгы ыыппытым, бу 91 ырыа ырыа чисто корпус кодтаах, ону телефоммун сканердаан бурдук туохтаатахха ырыалар тиллэн кэлэннэр Виталий Тимофеевич бэйэтэ ыллыыр. Сорох сирдэргэ онтон ыллаабат сирдэригэр ити аатырбыт Раиса Крылова диэн баяниһы оонньотон Дорфан студияҕа суруттардым. Короче, хайы туох партиятыйбын барытын биэрэн тураммын итинник үчүгэй баҕайы ырыанньык таҕыста. Лизе хочу сказать, вот был проведен международный конкурс на песню Виталия Тимофеевича. Идея такая именно международного конкурса пришла моей подруге Ларисе Ильясовне Кулаковской. Она предложила, давай я выучу своих. В Сербии есть певица такая, Тимонида. И в 19 году, когда Раиса Рясовна проводила мероприятие о своем дедушке, да, и вместе там сербский народ и якутский народ, в общем, праздновали. Есть такая вот письменность кириллица, да, вот, и как основатели вот этой письменности Вука Караджич со стороны сербского народа и со стороны якутского народа, Өксөкүлээх Алексей, вот такое крупное мероприятие я была, в общем-то, участницей тоже в этом мероприятии. И Лариса Рясовна еще в 19 году песню «Тундру» дала певице, оперной певице Марте Благоевич. И вот она тогда исполнила песню «Тундра». Поэтому Лариса Рясовна сказала мне, давайте я Марту Благоевич еще подключу, Симониду, народную певицу вот подключу. Еще сказала, в Турсе поет очень хорошая есть девочка Лиза, которая тоже может принять участие. В общем, такая информация пошла. Я, конечно, с удовольствием дала согласие. И такой вот конкурс состоялся. География этого конкурса, конечно, даже из Китая отправили, но они опоздали, конкурс так и не попали. Там были пенсионеры из Китая, пели песни «Тундра». И с нашей республики, да, в общем-то, где-то 70 номеров было. 70 номеров. Это ансамбли мужские, женские, детей очень много было. И когда вот вывод, вот когда заключение делали, когда конкурс завершился, жюри работало. Жюри, состав такой был. Председатель совета композиторов, мелодистов нашей республики Алексей Васильевич Егоров. И он пригласил работать там мелодистов, образованных, грамотных, и с общественности пригласил Саргылану Ильиничну, Савишну Адамову, человек такой довольно известный у нас в республике, особенно в песенном мире. Она работает по увековечиванию памяти Валерия Ноева, Христофора Максимова, и теперь вот начала работать по увековечению памяти Виталия Матвеевича. И, в общем, там еще этот организатором был центр имени Кулаковского, и оттуда специально выделили работника, специалиста Аргунова Ольга Владимировна. Такая красивая, молодая девушка, женщина. Я ее увидела, ну все, вот онлайн передача, да, я ее увидела, когда мы уже по окончании, по завершении конкурса выступили по телевидению. Целая передача была про этот конкурс. И там, в общем-то, Лариса Рясовна из Сербии приезжала в Якутию, как раз вот этот момент мы поймали. Возможно, вы эту передачу увидели, Кера Капсян, Лены Керемясовой, да? Да, да, ага, көрбүппүт. Меня в жюри не включили, Лиза. Вот. Я знала, что такая девочка участие принимает, но поскольку меня в жюри не было, я ждала, какое же решение они примут. Но они таких всех, таких хорошо поющих, всех, вот всех, всех, всех учредили, дипломами, всякое разное. Потом я смотрю, Лизоньки нет и нет. Я организаторов попросила, чтобы мне отправили именно девочку из Турции. Когда я, Лиза, тебя услышала, я так обрадовалась. И еще мама твоя написала, что ты по Брайлеру сама там выучила текст. И потом там слова такие, у Балхабрыс есть такие слова замечательные. Вот я поймала бы даже блики солнца, и людям бы хотя бы вот этот блики отдала бы. Всю свою душу отдала бы своему народу. Вот Виталий Тимофеевич всю свою жизнь прожил, как вот в словах этой песни. Ыстарбын дьон сүрэҕэр туох эрэ кэрэнэйэ. Вот что-нибудь прекрасное создать бы, сделать бы и людям раздать бы. Вот такой девиз был в жизни у Виталия Тимофеевича. И когда ты спела вот так хорошо эту песню, у меня слезы пробили, пробило. Так душевно, так чувственно, так хорошо ты спела, Лиза. Я очень благодарю тебя за твое участие. Маму твою благодарю. Вы такие молодцы, так хорошо вы выступили. Я поэтому свое вот личное, этот, мне сказали, как, как, это ваша семья, какой-нибудь приз выставляете или нет. Я свой приз сказала Лизе отдаю. Вот. Поэтому, Лиза, я тебя поздравляю от имени своей семьи и благодарю за участие твое. Каждую клетку нашу тронуло твое исполнение. Спасибо большое. И, А вам говоря, вот когда сегодня я увидела, вот Матрена отправила, да, там, когда вручали, эта семья Вешниковых прозвучала. Вешниковы семья – это Балхабрыс, песни, которую вот ты пела, там слова Балхабрыс говорил Вешников. Его. Его вот родственники, да, я с ними очень хорошо общаюсь. Моя мама Местникова, да, тоже Аграфена Михайловна, она живет, ну, раньше жила в Курбусахе, и вот Гаврил Вешников из Курбусаха, Усть-Алданский район это. Они земляки, и сейчас я общаюсь хорошо вот с Марфой Романовной, Павлом Вешниковым Романовичем тоже. Поэтому этот, мы разговаривали об этом конкурсе, я каждый раз им рассказывала, что есть такая девочка Лиза Маслякова, она так хорошо спела песню Гаврила Вешникова на, этот, на мелодию Виталия Тимофеевича. В общем, еще я наказала, да, вот попросила Марфу Романовну. Марфа, Марфа, она одноклассница Виталия Тимофеевича. Я говорю, вы очень много людей, я буду отмечать там дипломник, у кого диплом, у кого какие лауреаты, и буду призы выставлять, вы давайте меня спонсируйте. И одноклассники по 1000 собрали всего 5000, пять человек сложились. И этот, там, вот в этом песеннике, которую я отправила, да, там есть песня «Туругур таптал, да здравствует любовь», там поют девочки, но они раньше были девочки, пели, вот я поставила там голоса молодые, а на самом деле сейчас все заслуженные врачи России, заслуженные врачи республики нашей, уже пожилые женщины, ну а тут голоса их очень молодые, песни «Туругур таптал». Вот они где-то шесть женщин собрали, допустим, 6000 по тысячу. Я вот на призы народ собрала, поэтому я и каждому еще написала, отправила исполнение Лизы. Я написала, вот как Виталий, девиз Виталий, вот «Ыстарбын дьон сүрэҕэр, туох эрэ кэрэни айан». Вот как раз звучание песни Лизы такое душевное, прямо так растрогало не только меня, но и еще одноклассников Виталия Тимофеевича и коллег врачей Виталия Тимофеевича. Я так хочу сказать. Угу. Спасибо вам большое за подарки. Мне было очень приятно, я вообще не ожидала. Я желаю вам здоровья, счастья. Пусть все ваши мечты сбываются. Спасибо. Молодец. Вчера как раз прошло а, вручение же, да? Об этом немножко ага, расскажете, да? Лилия или Матрена? Ну, я могу только вступительное сказать. Здравствуйте. Э, ага, извините давайте за представим, это позднее Матрена подключение. Егорова. Ага, Ага. Сахалыы хаалым бастан. Давай. Ага. Мин билин бэйэм өттүттэн кырбыт эмиэ кэпсээн ылым. Лариса Рясовна э, как генератор идейный Турцияттан эбэһээтинэ бу конкурска кыттыахтарын наада диэн. Ону ыллана биһи бастаан уопсай группаҕа ыыппыппыт дии Лиля. Аны уопсай группаҕа ыыппыппытыгар быллаана оттон дьоннор э, кыттыан баҕалаах дьоннор э, били эрдэ баҕайы кэлбитэ туга условията. Ону били үтэн хаалар дии информация. Онтон иккистээн ыыппыппытыгар онтон дьэ бу Лизабытын ыллатыахха наада диэн ыллаппыппыт. Э, а так э, Лизаҕа ханнык ырыа сөп түбэһэрий диэн кыратык токкуйдаабыппыт да э, Лилялыын. Ону ыллаана бу бу билиилээх отон хэттэ уон сыллардаах биллибит ырыа буоллаҕа дии. Ону бары даҕаны оҕо ааспытыгар ыллаабыт ырыабыт. Ону Турцияҕа алданар эмиэ үчүгэй диэн бырайыак түбэһит. Ону главное Лиза бэйэтэ үөрэммит ону кэпсиэҕэ бэйэтэ. А так бэһээ вручениеҕа Россотрудничествоҕа наһаа үчүгэй дьоннор үлэлииллэр. Ону били Анкара куоракка олороллор Лизалаах, Лилялаах. Ол биһи онно Стамбулга баарбыт. Кэһии өр баҕайынан кэлбитэ, онтон өссө Анкараҕа ыытыыта туспа история. Наһаа элбэх киһи дьиҥинэн бу цепочкаҕа баар һэ. Ол иһин былааны да самое главное Турцияҕа бырыалламмыта биһи холобур мин Весников аймаҕабын. Ону биһи аймахтарбыт эмиэ итини конкурсун истэн бараннар, бу активизмын истэн бараннар эмиэ э биһи эмиэ бу дядябыт тылларын Турцияҕа аҥардыбыт диэннэр эмиэ кыракый туох ыппыттара, подарок ыппыттара кып-кыракый. Ничего. Главное биэрдибит, бэйэм кыайан барбатым. Бырахтаатын былаанынан барбатаҕым. А так саха диаспораҕа уонна бу биһи турецкай Турцияҕа олорор сахаларга диэн биһи бары маннык сыалбыт-сорукпут именно саха сирин Турцияҕа билиһиннэрии, Турцияҕа сахалары быдан ити Андросов Виталий курдук ырыаһыттар кинилэр холобур медик буоллаҕа дии бэйэтэ да хас биирдии саха киһитэ омук сирэ саха буоллун саха сирэ олорор буоллун тугу эрэ общественнай үлэҕэ бэйэтиттэн сүрэҕиттэн баҕаран туран оҥордоҕуна э, кырдьык биһи өссө да хайда туруохпутун сөп дии саныыбын. Онно тылы Лиляҕа мааматыгар Лиза мааматыгар биэрэбин потому что Мин эһээҥҥи кыратык этии баһаалыста Аха. көҥүллүүт да. Оттон ити Лариса Рясовна туһунан өссө көр буоллахха, Виталий Дмитриевич тыыннааҕар 60 сааһыгар театр опера балета концерт тэрийбиппит. Ол концерга биһиги Виталий Фофеевичка оҕолор дети республики буолла дии конкурс тэрийбиппит ол онно икки хараҕынан эмиэ көрбөт оҕо баар этэ Роман Винокуров диэн ол оҕону кытыннарбыппыт уонна ол оҕоҕо ити биһиги дьиэ кэргэнинэн телефон бэлэхтээппит, онтон мин Лариса Рясовна этээм дии. Лариса Рясовна оччолорго манна республика үлэлии сылдьар этэ, Лариса. Мин манна туох эмэ көмөлөһөрдөөххүн да диэбиппин подругалаах этэ үчүгэй баҕайы Надежда Трифонова диэн бизнес-вумен. Ол кинилиин кыттыһан үчүгэй баайы ноутбук бэлэхтээбиттэр, ол ноутбуктарын буоллаҕына университекка тиийэммит ити көрбөттөр программаларыгар туруоттаран биэрбиппитэ. Ону ити как раз бу Виталий Тимофеевичка аһаслар да радионан передача кыттынныбыт диэн эппитим дии прямой эфир. Ол онно ол программа туруорбут дьоннор университеттар телефоннааннар ол Виталий Тимофеевич туһунан онно санаан санаһарбыттара. Уопсайынан Виталий Тимофеевич благотворительность диэҥҥэ уонна ити дьоҥҥо көмөлөһөрүн сүрдээҕин сөбүлүүр дэтэ уонна хайдах эрэ иэстээх курдук наа көмөлөһүөхтээхпин, мин маннык хайаан да манныкка кыттыахтаахпын диэн иэстээх курдук наар олоҕун олорбут киһи. Холобур, урук 96 сыллаахха медсестра ытыы турар эбит сөп. Баара-суоҕа 4 саастаах кыыс оҕото сүрэҕэ камерата буккулла хаалбыт, наһаа ыарахан диагноз эбит. Онну буоллаҕына Москваҕа операциялаабаттар, Израильга эрэ операциялыыллар эбит. Ону олох маккыраччы ытыы турбут, ол сиэстэрэ ону Виталий наһаа өйдөөххүнэн көмөлөһүөн диэбит. Ону Виталий мин эйиэхэ биир күннээҕи хамнаспын, ээ суох ыйдааҕы да хамнаспын биэриэм диэбитим. Суох Виталий ол биир ыйдааҕы эн хамнаһын тугу да быһаарбат диэбитин толкуйдаан-толкуйдаан баран дьэ туох баар творческай тугун барытын анаан ол биир киэһэ э, үчүгэй баҕайытык бэйэтин юбилейный концерын курдук оҥорон биир киэһэ 4,5 мөлүйүөн харчы хомуйан биэрбитэ бу оҕоҕо. Сөп дии. Ол Москваҕыттан Израильга Иерусалим диэн сиргэ тиийэннэр бу оҕону эпэрээссийэлэппиттэрэ. 5 мөлүйүөн курдук харчы хомуллан барбыттар этэ. Эпэрээссийэтэ барыта удачно ааспыта. Ол оҕо Бу Виталий Петрович ыарахан ыарыыга ыалдьыбытын кэнниттэн ити Олег Колесов диэн телевидениеҕэ баар дии, журналист. Кини үчүгэй баҕайытык интервью ылбыт этэ. Уже ол кыыспыт улаатан икки оҕолоох, үрдүк үөрэхтээх, кэргэннээх, үлэһит. Ону бу маннык дьоннор мин олохпор добрай Уонна күүстээх, үчүгэй дьоннор мин олохпор көрсөннөр мин баччааҥҥа диэри бу тыыннаахпын диэн эппитэ. Онон ити Виталий Тимофеевич принцибыттан туоруохпун баҕарбатаҕым мин бу Лизаҕа көмөлөһүөхпүн наһаа эмиэ баҕарбытым. Туох эрэ кэрэни, үчүгэйи, дууһата үөрэрин кыыс оҕоҕо кыыс украшениета диэн толкуйдаан. Ону манна ити бу Матрена эһиги этэҥҥит Били биир кыыска ийэтин ыарыылыы кэлэ сыттаҕына, ол кыыһы уруок түбэһэммит аа Лияны эмиэ бэлэтиэххэ наада аһаа. Ровно мааматын ыарыы барбыта саха сиригэр Онно иккиэн үчүгэй баҕайытык ити тиэрдээ көрсө түспүппүт уонна иккиэн елочка хаартыга түспүппүт Оннук үчүгэй баҕайытык барахтаабыта көппүтэ дойдутугар уонна ити диплому буолла мин Ольга Владимировнаны кытта кэпсэппиппин бэйэтэ тымныы оҕус күннэр этэ ону тиийэн бэйэтэ мин эппитинэн тиийэҥҥин ылаҕын эн эдэргин дипломнаах туттарар ордук буолуо диэбиппин анараа кыыһы суруй диэбитим ону бу кыыс тиийэн ылбыта онон ити Лия алдьархай итиннэ эмиэ үһүйбүтэ ону эмиэ махтаныахха наада Дьэ, ити Лиза алдьархай да үчүгэйдик ыллаабыта мин куруук Истэбин, сотору-сотору олох телефоммар илдьэ сылдьабын. Итинник үчүгэй куолаһа да үчүгэйэ, голос красивый, хороший у Лизы и такой душевный. Прямо душу, все струны сердца трогает. Ыстарбын не дьон сүрэҕэ туох эрэ Лиза, я желаю тебе, чтобы ты такой доброй росла, людям всегда постаралась сделать только хорошее, и маме вашей тоже желаю всего самого хорошего. Ага. Спасибо большое. Спасибо большое. Ага, спасибо. Давайте а, послушаем Лизу, Лили а, и маму Лизы. А, раска- расскажите, пожалуйста, о подготовке. Как вы готовились к этому конкурсу? Как выбирали песню? А, как пришла идея вот э, э, именно эту песню выбрать? Давайте вас послушаем. А, я узнала о конкурсе, мне сказала про него мама. А мама узнала о конкурсе, а ей сказала об этом конкурсе Матрена Егорова. И песню выбрать она нам тоже помогла. Ага. А как ты готовилась? Ну, сначала я выучила слова этой песни, а потом я нашла минус. Ага. Давайте послушаем. А, сможешь, да, нам спеть немножко пару куплетиков? Хорошо. Ага. Тос түннүгүнэн күн ото саас мин дьиэбэр киирэрэ муостаттан суох тойборго ойуу буолан түһэрэ тутан ыларым мин ону Ытыспынан харбалыырым, ол сырдык оһоройууну, оһо эрдэхтэн таптыырым. Күлүмүрдэс күн ота, ума түнүгүнэ сыйара, чалбах уулаах маҥан хаарга Күн бытархайа ыһыллар, тутан ыларым мин ону, ытыс. Ытыспынан харбылыырым, ол сырдык оройуну оҕо эрдэхтэн таптыырым. Тутан ыларым мин ону, ытыспынан харбылыырым, ол сырдык оройуну оҕо эрдэхтэн таптыырым. Браво! Молодец, браво! Спасибо. Очень интересный. Вообще в этом году, наверное, тоже будет, да, проводиться этот фестиваль? Это будет ежегодный или, или как? Это организаторами, когда мы по телевидению выступали, Саргылана Адамова, она сказала, в течение 5 лет в этом году должны проводить среди медицинских работников, среди выпускников медицинского института. А среди детей такое я не услышала, но в течение 5 лет еще, наверное, что-то будет. Ага, хорошо. И еще где можно купить? Ити ырыанньык хантан ылыахха сөбүй? Маҕаһыыннарга тоннор дуу? Үчүгэй баайы ырыанньык эбитти. Маннык ырыалардаах, уонна штрих-кодунан телефоҥун телефонунан аахтардахха ырыа иһиллэр. Аттыгар бу штрих-кодка манна попурита бар. Ага. Ага. Хас страница Хас биирдии ырыа барыта манна бу штрих-кодка. Аа, наһаа үчүгэй дии. Үөрэтэргэ ынырык удобнай кинигэ. Бу 91 ырыа буолла. 91 ырыалаах, штрих-кодтаах. Ини хантан атлаһабытый? Бу айар туохха баар. Урукку бичик маҕаһыыннарыгар профсоюз дьиэтэ первый этажка турар. Уонна туох айар ханна атыылыыллара буоллар билигин айар холбоһук диэн ааттаныктар уруккута бичик диэн Бичик аха кинилэр элбэх маҕаһыыннардаахтар аха онон баҕарбыт аха алта маҕаһыын Аа, ээ, элбэх дьиэ, аһаа, дьэ, хэп, хорошо. Улахан Бэйэтэ аҕыйах кинигэни атыылаабыта уонна оттон мин хайдах ханна атыылыыры төрүт билбэппин бу аҕыйах штуканы таһаартардым олох аҕыйах. Аа, баара буолуо, ыйыталаһыахпыт аярдартан. Сөп, улахан махтал Октябрина Ильинична биһигин кытта бүгүн биэриигэ буолбуккар, наһаа үчүгэйи иһиттибит. Виталий Андросов олоҕуттан кыратык эмиэ быһа тардан ити кэпсээбит түбэлтэн олус диэн кэрэхсэбиллээх дии олох мин олох наһаа таарыйда наһаа үчүгэй олох улахан махтал Онно инникитин бу аһаа декадникка 5 сыл 5 сыллааҕы бу юбилейнай тэрээһиннэр үчүгэйдик этэҥҥэ аастыннар. Кыах баарынан биһиги эмиэ кытта сатыахпыт, освещайдаан, кэпсээн дьоҥҥо-сэргэҕэ саха диаспоралар махтал. Мин Октябрина Ильиничнаҕа эмиэ улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Лизабытыгар уонна уопсайынан бу вообще Виталий Андросов куонкурсун маннык таһымҥа таһааран иһэргин, бэйэҥ личнэй даҕаны энергияҕын бараан тураҥҥын, табаарыстаргын көҕүйэн, табаарыстаргытыгар баргытыгар наһаа улахан махтанабын. Онно мин санаабар уже 5 сыллааҕы, аныгыскы 5 сыллааҕы күрэхтэһиигэ кинигэ даҕаны элбэх сиргэ тиийиэ, элбэх дойдуга тиийиэ, кыттааччы да элбиирэ буолуо дии саныыбын. Жюригит состава даҕаны улаатыан сөп дии саныыбын. Онон бу Саха диаспора официальнай маннык каналларынан иһин уже сыл бастыҥыттан хайыыллара былааннаналлара буолуо. Билин уже опыт баар, 2-3 киһи уже ыллаабыт. Лариса Рясовна бу тугун туруорбут. Быдан күштээх таһымҥа буолара буолуо дии саныыбын. Мин эмиэ баһыыба диэхпин баарабын Октябрина Ильиничнаҕа, Вешниковтарга наһаа үөрдүбүт, наһаа маннык подарок кэлиэ кэтэспэтэхпит маннык подарогы Олох бээһэ маннык биэрбиттэригэр олох наһаа сөхтүбүт, үөрдүбүт. Ол иһин эйиэхэ доруобуйаны барытын үчүгэй баҕарабыт. Турция кэллэххитинэ биһиэхэ биллэрээриҥ, олох иһини көрсүөхпүт, күүлэйдэтиэхпит, кэтэһэбит иһигини. Таталлар Матрена, ыһыахпытыгар. Аха. Матрена, туох диэн этиэхпин баҕарабын? Ити международный конкурс диэн саамай главное биир киһи алдьархай улахан оҥордо диэхиним. Лариса Ильясовна сахалыы ити сахалыы хаҥарбат киһи даже нууччалыы үчүгэйдик кыратык чэ кыратык эрэ хаҥарар. А Марта Оннук. Благовиттаах мин саҥараларын олох истибэтэҕим. Ону итинник үчүгэй баҕайытык үөрэппитэ сүрдээх олох кэрэхсэбиллээх дьыала уонна кырдьык телевизионнай передачаҕа бука бары эппиттэрэ. Особенно ордук сыаналаах этии Алексей Васильевич Егоров этиитэ. Биһиги салайааччыбыт, мелодистарбыт салайааччылара. Кини этэр, бу Виталий Андросов мелодист быһыытынан кини аан бастакынан международнай маннык ырыа конкурсун бу Буолла. кини ырыалары билиннэ Онон диир. Аха. Онон онон бу саха манна диаспора эһиги бары тутуохтаахпыт, онно эһиги көҕүлээммит Лиза дальше. бу маны бардым. Эһиги эһиги баар буолаҥҥыт международнай ааттаннаҕа дьонум букка барыгытыгар истиҥ улахан махтал. Биһиэхэ махтанабыт. Эһи баар баар буолар буолаҥҥыт маннык буоллаҕа дии. Лариса Рясовна, конечно, олох улахан махтанабыт. Онно мин санаабар бу атын дойдуга олорор сахалар эмиэ маннык поддержкалалар буоллар. Холобур, Лиза сахалыы эмиэ билбэт оҕо буоллаа дии. Өйдүүр, хаҥарбат оҕо. Ол аата атын оҕолор эмиэ үөрэниэхтэрин сөп эбит диэн маннык Саҥарар киһи курдук ыллыра Онно бардым бэйэтэ үөрэммитэ. Олох биһини чугаһаппатаҕа. Оннук. Наһаа үчүгэй кырдьык. Аха, улахан махтал. Матрена, сайын ыһыах эһиэхэ буолар дии. Онно Аха, ону этээри гыммытым, аха. туохха телефонунан билсэбит дии. Эн онно ырыанньыкта заказтаатаххына приставга ин туттуом диэтэххинэ мин эйиэхэ ыытыаҕым. Уай, улахан махтал, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ону Онно өссө приставгар баҕар ин туттуом буолар. Дьон улахан улахан былааммытын оҥорон бүтэр ол ол кинигэни бэйэтинэ хурнуом, бисиэхпит, баҕар туурактары ыҥыраммыт, баҕар онно да кыра конкурс оҥоруохпутун сөп буолуо дии саныыбын, ону токуйдуохпут дии сөп. Ону токуйдуохпут уонна ол Аха. кинигэни мин спонсор курдук ыытыаҕым. Уай, улахан махтал. Наачи, наачи. Спасибо. Спасибо. Лиза тугу этээри гынна быһыылаахтыы. Ага, Лизалын кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Лиза, ага. Еще раз поздравляем тебя. Давай с тобой поговорим. Расскажи, пожалуйста, немного о себе. Мы приехали в Турцию где-то 5 лет назад. Когда мы приехали в Турцию, я не знала вообще турецкого языка. Раньше я ходила в школу, в коррекционную школу для незрячих и для слабослышащих в Якутске, а когда приехала в Турцию, я тоже начала ходить в школу для незрячих и для слабо, слабовидящих. Ага. И а, тебе сколько лет сейчас? Мне сейчас 12 лет. Ага. А что ты любишь делать в свое свободное время? Я люблю очень петь, очень проводить свое свободное время с друзьями. А кто тебя учит петь? Кто первый? А, ты ходила на уроки музыки или ты сама начала петь? Я в Якутске ходила на уроки музыки, у нас был школьный хор. Я там сначала начала петь. Ага. И в Ага. Турции вот сейчас тоже пою в русском Ага. доме. В русском доме. Там как кружок, да, тогда? Да, я там хожу на вокал. А, очень интересно. Ага. А в школе, а, как тебе школа? Какие ты уроки любишь? Школа у меня очень хорошая, мне нравится очень своя школа. Мои самые любимые уроки это музыка и информатика. А, очень интересно. А что вы делаете по информатике? Как занимаетесь? Мы изучаем по информатике специальную программу для незрячих, которая называется JAWS. Мгм. Мы пользуемся компьютерами с помощью этой программы, изучаем вот особенно ее и всякие другие тоже программы. Очень интересно. А когда ты вырастешь, кем ты хочешь стать? Я Ты хочу, думала об когда этом? вырасту, стать учителем музыки. А, да. Желаем тебе успехов. Я думаю, что у тебя получится. Молодец. А, что тебе нравится еще в этой жизни? Что ты, чему бы ты хотела научиться? Куда-то, может, съездить или что бы ты хотела поделать интересного? А я хочу научиться играть на скрипке и на пианине. И также хочу, ну, куда-нибудь, может быть, в интересное место съездить, попутешествовать. Ага. А до переезда в Турцию ты еще была где-нибудь за границей? Нет. Ага. Как тебе в Турции? А, когда ты переехала, тебе было трудно или тебе все было интересно и весело? Ну, мне было, конечно, трудно в каких-то местах, но мне было интересно и весело. Молодец. У тебя появились новые друзья, да, в школе в Турции? Да. Ага. Еще я видела, что у тебя есть свой YouTube-канал. Можешь об этом рассказать? Ну, у меня есть свой YouTube-канал, который называется «Учимся в Турции с Лизой». Там есть некоторые ролики про турецкий. Ага. Я хочу, чтобы эти ролики кому-нибудь помогли, чтобы они, как я, тоже разговаривали на турецком. Да, очень интересный канал. Я думаю, что людям будет интересно смотреть, и надо его продолжать развивать. Такая молодец, девочке 12 лет. Вы, пожалуйста, тоже можете зайти, посмотреть. Канал называется «Учим турецкий с Лизой». И вот тебе тоже наши вот зрители, которые сейчас смотрят наш прямой эфир, пишут поздравления, пишут, что вот Яна пишет, Лиза очень быстро выучила слова, видимо, знакомая, да? Тоҕо бэрдэй, как хорошо, пишут. Пишут, что... И еще Лариса Риасовна написала свои пожелания. Сейчас я найду. Сейчас я тут видела. Лиза, спасибо за твою любовь к якутской песне. Ой, у меня уходит. Сейчас. За твою любовь к якутской песне. Ты большая умница и очень талантливая, замечательная наша девочка. Будь счастлива. Это написала Лариса Рясовна Кулаковская. Ага. Спасибо большое Молодец. Всем за хорошие пожелания. Я хочу, чтобы все тоже были счастливы, чтобы все мечты сбывались. Верьте во все, и все сбудется. Молодец. Спасибо большое, Лиза. Мы тебя все поздравляем. Лиза, а вот когда 5 лет тому назад, говоришь, в Якутске, в школе, где Слава Видящих там училась в музыке, ты там видела семейную пару Клавдию и Германа Хатулаевых? Ведь они Да, туда видела. Ходили, учили там ребятишек именно петь. Вот помнишь, я сегодня говорила о 60-летии, там Виталия Тимофеевича на концерте участвовал мальчик Рома Винокуров. Вот его выучили, научили петь песню об этот «Радуга над алаасом». Алаһам арылы кустуга. Клавдия и Герман Хаталаевы. Они шефствовали с этой школой. А, я Ты их их не тоже видела? видела. Видела? Да, видела. Вот-вот, они там учили ребятишек петь. Очень просто очень благодарна этой семейной паре, чете Германа и Клавдии Хаталаевых. Они выучили мальчика Рому Винокурова петь тоже. Я хочу, если он здесь есть, я хочу пожелать ему тоже здоровья, тоже продолжать в том же духе петь. Ну, он уже сейчас взрослый, он закончил, он студент. Где-то учится, я даже потеряла его. Ну, наверное, потом Майинский, он Мегино-Кангаласский, наверное, когда-нибудь-то проявится. Увидим, наверное, услышим его. Очень хорошо поет мальчик. Да, музыка вообще это международный язык, да. В самое сердце, независимо от национальности, да, все равно каждый понимает музыку, чувствует чувства, которые вложил автор в эту музыку, да. И, Лиза, тебе большое спасибо. Благодаря тебе в Турции и вот в мире, да, люди узнали, что есть такой северный край, который называется Якутия, что там живут люди, да, услышали песню Виталия Андросова. Это очень замечательно, я думаю. Это как пропаганда нашей культуры, да? Ага, мы делимся своей культурой с миром. Спасибо тебе, Лиза. И продолжай в том же духе. Я думаю, что теперь с песенником ты сможешь выучить еще больше новых песен. Спасибо большое. Послушать сразу, никуда а, не а, уходя в интернет, да, сразу вот послушать вот эти песни. Очень замечательно, мне эта идея очень понравилась. Но там, где Виталий не поет, там и будет играть один куплет с припевом, баян будет играть. Примерно ага. для тех, кто неграмотный, в смысле, ну, Лиза-то, может быть, читает, она в музыкальной школу-то учится, а вот для тех, для обычных людей там играет баян и примерно указывает, как надо петь эту песню. Интересный получился песенник. Такой тоже, говорят, первый раз вот такой песенник увидел народ. Угу. Да, поздравляем. Очень хорошо. Спасибо большое. Ага. Успехов тебе, пусть твои мечты сбудутся, пусть тебе всегда встречаются на пути добрые люди и а, ну, по жизни с музыкой и с песней, как говорится, да? Все. Спасибо большое. Хорошо, спасибо. Ага, сейчас мы хотим приступить к нашей э, взрослой части а, таких бытовых... Всем до свидания. А, до свидания. Пока, Лиза. Верьте в свои мечты. Ой, как хорошо, спасибо. Да, действительно. Такая молодец. Лилия такую хорошую девочку воспитали. Умница. Да. Мы билигин эмиэ сахалыы кэһэбит, бүгүн биһиги эмиэ кыратык ити теманы таарыйыахпытын баҕарбыппыт о детях с особенными с ограниченными возможностями здоровья диэн социальнай өттүгэр. Холобура, Саха сиригэр олордоххутуна ити оскуолаҕа үөрэммиттии. Аһаа. Билигин Турцияҕа эмиэ ити инник оскуолаҕа үөрэнэр эбит. Ол оскуолаҕыт босхо да Турцияҕа? Аха, бу Лиза государственнай оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар, көрбөт оҕолор оскуолаларыгар. Барыта босхо. Манна бу дьиэтигэр автобус аҕалар, уонна илдьэр оскуолаҕа онтута наһаа үчүгэй. Барыта бу Наһаа үчүгэй кинигэлэрэ барыта босхо. Төһө өр үөрэнэллэрий сарсыардаттан эбиэккэ Наһаа өр үөрэнэллэр тоҕус аҥаартан саҕалыыллар, ол эрээри үс аҥаарга бүтэллэр уонна бу автобус оҕолору хомуйар, бу райоҥҥа биир райоммутугар ким олорорун аҕалар. 45-ка диэри иччэр. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Табыгастаах баҕайы эбит дии. Туох класстарыгар иһин хас оҕо баарый? Хайдах үөрэнэллэрий? Билигин туох этэй, били биир кэлбиппитигэр аҕыс киһи үөрэнэр этэ. Ол оскуолаҕа көрбөт оҕолортон хас икки оҕо баар этэ көрбөт оҕолор. Үс оҕо көрбөт этилэр. Атын оҕолор бары ачыкылаахтар көрөллөр этэ. Манна бу төрдүс кылаас кэнниттэн бу младшая школа диэн бүтэрбиттэригэр ити оҕолор бары нормальная школаҕа көспүттэр бары районнарыгар. Билигин Лиза бу уже бу быйыл соҕотох хаалла. Билигин кини соҕотох үөрэнэр, индивидуальный курдук буолан тахсар, тоҕо диэтинэ бары уже районнарыгар барбыттар. Ото биһи бу оскуолаҕа хааллыбыт, кини оскуолатын сөбүлүүр, тоҕо диэтэххинэ учууталлара наһаа үчүгэй, уонна ити кини наһаа оскуолаҕа үөрэммит, туох ханна баарын наһаа өр үөрэммиппит, остолобуой, хайдах киирэрин-тахсарын, ити барытын кини өр баайы үөрэппитэ, олуһун билигин оскуолатыгар соҕотох сылдьар. Бастаан кэлэрбитигэр биһиги, мин кинини кытта биир аҥаар сыл бииргэ сылдьар этим, кэтэһэр этим. Бу пока кини туох диэхпиний, барытын билэн, көрөн, үөрэтэн, билигин уже бэйэтэ барар, барыта э, бэйэтэ уже оскуолатын билэр. Наһаа элбэх время онно барбыта. Туох ханна баарын, хайыырын, олуһун билигин сөбүлүүр барытын. Үчүгэйдик үөрэнэр, отличница. Наһаа молодец дии. Аха. Аха. Ол ата холобура турецкайды олох билбэккэ кэлэн өссө турецкайды үөрэнэр буоллаҕа дии. Барыта Дии бастаан кэлэрбитэр олох турецкайдыы «Здравствуйте, до свидания» эрэ диэбит курдук кэпсэтэр этибит. Онно оскуолаҕа бардахпыт хайыахпытый? Онно учуутала наһаа туора турецкайдыы элбэх баайытар этэ, онтон мин өйдүүр баайы киһи курдук просто көрөн турар этим. Онно дьиэбитэр кэлэн баран Лизаттан ыйытабын, туох диэтэ диибин, Лиза миигиттэн ыйытар, тоҕо эрэ диэтэ диир. Эмиэ билбэппит, уруок бөҕөтүн биэрэллэр, онтон дьэ турецкайдыы нууччалыы переводтуубут, нууччаттан турецкайдыы переводтуубут. Икки ыйы быһа оннук үөрэммиппит, 4-5 чаас уруок толорор этибит. Наһаа олох туһар курдук. Онтон хайдах эрэ мин оҕом бу барыта турецкайдыы кэпсэтэр оҕолор буоллаа дии, онно учуутала оннук-маннык түргэн баайдык арай оҕом икки ыйынан, икки аҥаар ыйынан олох кэпсэтэр буолан хаалла. Уруокпут барыта чэпчээн хаалар, барыта хайдах эрэ бэйэ-бэйэтинэн маннык буолуох курдук үчүгэй баайдык барда. Наһаа интэриэһинэй этэ. А так ыарахан этэ бастаан уруок толорорго, хайыырга оннук. Лилия бу олох ийэ үлэтэ буоллаҕа дии. Түөрт уруогу быһа олорон, хас да чааһы быһа, барытын Оннук. бэйэн быһаарсан, быһааран, холобура биһи билигин оҕолорбутун кытта боростуойдуу нууччалыы даҕаны математикабытын тыырҕатабыт диэбит курдук. Наһаа оннук. Наһаа элбэх Аһаа. ити ким көһөр буоллаҕына наһаа элбэх бириэмэ барар ти уруок толорор толорорго тыл биһиэхэ тоҕо тыл билбэт буоллахпыт хайыахпытый олордохпут үһү дии. Лиза наһаа ответственнай. Пока бүтэр, бүтэрбэт буоллаҕына олох турбат. Аа, Наһаа молодец дии. Аха, оннук буолбута биһиэнэ. Аһаа. Онтон бу а, Турцияҕа көспүккүтүн а, кэннэ маннык а, эһи санаатыгар хайдаҕай бу социальнай өттүнэн а, арый а, чэпчэки буолбута да? Уопсайынан А, а, манна холобура мин тоҕо диэхпиний, м, бу көрбөт уопсайынан инвалид, инвалид дьоннорго, уопсайынан бу көрбөт оҕолорго даҕаны дьоннорго манна реабилитационнай центрдар бааллар. Özel eğitim диэн. Онно бу туох Анкараҕа икки да үс диэн баар реабилитационный центр диэххэ. Онно оҕолор да, оҕолорго да Хаастаах дьоннор да кэлэллэр, Брайльга үөрэтэллэр, белая троська үөрэтэллэр, социум диэн ас астыыллар, хайыыллар, кэпсэтэллэр. Наһаа үчүгэй уонна ол же ити били реабилитационный центр дьиэттэн ылаллар, онно же аҕалаллар. Сервис диэн наһаа үчүгэй. Итиин уонна босхо государство төлүүр эбит. Государственный. Аха, государство төлүүр. Ити дьоннорум онно кинилэр кэпсэтэллэр, хайыыллар, ол бу араас мероприятия кытталлар. Олох бара турар диэбит курдук. Көрбөт да буол, оннук маннык наадалаах курдук кинилэр бэйэлэрин сананаллар. Наһаа үчүгэй. Мин Якутскайга билбэтим, оннук хуох этэ, реабилитационный центр хуох этэ. Олоҕун биһи оҕолорбут ханна да сылдьыбаттар дьиэлэригэр дьиэҕэ олороллор. О, интернакка олороллор саха иһитигэр да в основном. Интернакка Өрөбүллээх олороллор субуотаҕа даҕаны дьиэлэри бараллар. аһа биһиэнэ бу холобур оскуола кэнниттэн онно илдьэллэр. Неделяҕа иккитэ биирдэ бараллар, онно кэпсэтэллэр, уруок толоттороллор, музыкалыыллар, хайыыллар. Чэ оннук маннык бары кафеҕа сылдьаллар, мероприятие онно тэрийэллэр, хайда эрэ олох бара турар Көрбөттөр курдук мин санаабар. обществолара нары күүстээхтик үлэлииллэр, Аһа, онон бу уопсайынан наһаа үчүгэй. Турцияҕа. Бэйэлэрэ Аһа. туспа э, туохтаахтар э, туох диэххэ сөбүй? Э, это уже бэйэ-бэйэлэрэ көмөлөһөр диэн маннык понятиелара баар. Оннук наһаа Холобур, үчүгэй, трос, оннук наһаа көрбөттөр үчүгэй. трос, тросточкаларын ол ассоциация эрэ атылыр бырааптаах. Ким Уонна да мин атын билигин бу Турцияҕа атылыр көрөрбүнэн бу бырааба суох. Лиза оскуолатыгар элбэх баайы көрбөт э, көрбөт учууталлар бааллар. Мгм, Эдэр мгм. эдэрдэр бу туох этэй билим основной предметтары эҥин барыты кинилэр биэрэллэр. Наһаа элбэх мин көрбөт дьоннору көрөбүн. Наһаа бэйэлэр свободнай баайтык сылдьаллар, хайыыллар билбэтим, наһаа маладьыастар. Онно холобур, э, оннук холобур итиэнниттэн дии нормальный школаҕа көспүттэрэ диэтин дии Лиза кылааһыттан. Аны туран ася Э? манна системабыт аны маннык баар эбит. Мгм. Биһиэхэ Мгм. Саха сиригэр с первого по двенадцатый класс көрбөт оҕолор биир школаҕа үөрэнэллэр. Биһиэхэ манна бу ахсыс кылаас бүтэрдэҕинэ, средняя школаны бүтэрдэҕинэ, биһиги обычнай школаҕа барабыт. Системалара манна оннук. Эрдэ да барыан сөп. Обычнай школа обычнай школаҕа бардахпытына, биһиги онно билигин бэлэмнэнэ сылдьабыт. А то билигин буолуой да мин кэпсиибин, маннык буолуо, хайыы, оннук маннык эмиэ биир үлэ. Ол Уопсайынан манна обычнай школаны государственнай школаларга бүтэрдэхпитинэ, оннук да, аха, бу Турция системата оннук. Онно Оскуоланы обычнай холобур оҕолор кытта бүтэрэр. Обычный лицейга лицей диэн. Мгм. Мгм. Лицейга көрбөт эрэ оҕолорго буолбатах. Арааһынай инвалидностьтаах да оҕолор буолуохтарын сөп-сөп. Специальнай программалаахтар государственнай школаҕа. Холобур, мин оҕолорум кылааһыгар эмиэ биир или эбэтэр икки оҕоннук баар обязательно. Бу кинилэри специально бу социальнай олоххо бэлэмнэнниннэр диэн бииргэ үөрэттэрэллэр. Ону таһынан, нормальная программа таһынан, ол государственнай школаҕа, нормальнай лицейга бу оҕолорго дополнительно урок биэрэллэр. Холобур, ол оҕо учутал наада да, холобур, из-за того, что там ограничение в движении да, холобур, оннук оҕолор эмиэ бааллар. Кэлээскэлээх оҕолор буолуохтарын сөп, хаампат оҕолор буолуохтарын сөп. Кинилэргэ ол учутал прикрепляется гынар. Оннук специальный класс бар, өзәл eğitim специализированный класс диэн. Ол оҕолору буллааны бэйэлэрин уроктарыгар илдьэллэр, угаллар. Онно иһин биир ол оҕолорго биирдии преподаватель баар буолар. Биир оҕоҕо биир оччоҕуна тьютор курдук сыста сылдьар. Аны Сыста туран сылдьар. Турция үчүгэйэ диэн Аха. мин өссө диэхпин баҕарабыный. Манна туох диэхпиний обучение на одного олох суох. Биһиэхэ араас ыарыылаах оҕолор бааллар батта тяжелые, ДЦП, элбэх диагнозтаах оҕолор бааллар. Независимо хайдах баара диагнозтаах буолдаҕыный иһин биир школаҕа бараҕын. Манна обучения на дому нету. Ол оскуолаларга ОЗЭР индивидуальное обучение баар. Иһин биир оннук же маамалара кэлэллэр, хайыылар кэтэһэллэр. Оннук класстар бааллар. Мин ону наһаа сөбүлүүбүн. Кинилэри олоххо бэлэмнииллэр, хайыыллар. Ханнык баҕар оҕо иһин биир оскуолаҕа кэлэр. Кэпсэттэр, кэпсэппэт, хайаабат, ну маннык Бу хайдах баара аутизмнаах да оҕо диагноздаах буолуон оҕо сөп, кэлэр. арааһынай степеннээх, холобур, аутизмнаах буолуон сөп. Эбэһээтинэ лицейгэ эрэ Аһа. буолбатах, били начальнай класстан саҕалаан оннук оҕолор бааллар дьиҥинэн сөп. Оннук Просто домашнего аһа, обучения диэн суох мгм, манна мгм. олох. Уонна бу нормальнай оҕолор даҕаны холобур бу, бу оҕолору кытта биһи иһин биир-биир обществоҕа олоробут диэн кинилэргэ эмиэ үчүгэй. Бэйэлэрин Оннук. ответственный курдук сананаллар оччоҕуна. Көмөлөһөллөр ол оҕолорго. Үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Оттон Саха сиригэр ити транспортировка диэн баар этэ дуу? Эбэтэр бэйэҕит тиийэр этигит дуу? Эмиэ баар, оннук баар, оннук автобус баар. Временнэн эмиэ сылдьар баар. Онно ол ону ыйытаары гыммытым мин Саха сиригэр оскуолаҕа интернат курдук понедельникы ыытан баран пятницаҕа дииттүү эбэтэр күн аайы бараллар этэ дуо? Районнар интернатка олороллор, районнар. А так кэлэллэр бараллар, бии куоракка олордохпут Якутскай бэйэтигэр. Сарсыарда бараҕын, автобус ылар, киэһэ кэлэҕин. Интернат Үчүгэй район оҕолоругар диэн. Үчүгэй баҕайы. Биһиэхэ били Атын оройуоннарга оһох буллаа дии оскуола ол иһин өйдөөтүм аҕа. Аха, бары бары оройуоннартан кэлэн оскуоракка үөрэнэллэр буоллаҕа дии. Аха, оннук. Аха, мин үчүгэй баҕайы дии. Биһиэхэ уонна били тымныы буолан уустуктардаах буоллаҕа дии. Холобура, Турцияҕа кыһын да буоллун, сайын да буоллун, көҥүл таһырдьа күүлэйдиир буоллахпыт дии. Аха, Холобура, манна, конечно, саамай үчүгэй диэн салгына наһаа үчүгэй. Урут холобура каникул буоллаҕына биидьийэҕэ биэһуҥа ханна барыахпытый? Биэһуҥа наһаа тымныы, киһи ханна да тахсыан баҕарбат, олон дьиэҕэ хата олорон хаалааччыкпыт. Ото манна бу эмиэ үчүгэй диэн кыһын да буоллун, хайын да буоллун киһи тахса турар. Оҕоҕун маннык таһырдьа таһаараҕын, хаамтараҕын, хайыыгын. Оннук бу погодата наһаа үчүгэй. Үчүгэй баҕайы дии. Матрена, өссө туох эмит эбэрдээххин дуу, туох ити туохтар тустарынан, социальнай мералар тустарынан Турцияҕа? Оттон уопсайынан Турцияҕа аутистар тустарынан сөтиэхпин сөп. Биһиэхэ холобур ити Саха сиригэр особенный ребенок диэн группа баар дии, биир аймаҕым кыыс иннэ диэн эмиэ үлэлэтэр итини. Кини манна Турция кэлэ сырыттаҕына эмиэ манна хас даҕаны оскуолаҕа илдьэ сылдьыбытым кинини. Чааһынай оскуолаларга мантан 10 сылынан ааттыыр. Ону методология арый атын холобур. Антах биһиэхэ оччолорго билигин баҕар арый атын буолуо. Кырдьык ити инбэлиит оҕолор диэн кыратык система образования кыратык араараллар һэ. Онтон манна ыллаана арый арый атын уонна чааһынай оскуолалар эмиэ бааллар. Помимо государственных өссө чааһынайдар эмиэ бааллар дии. Особенно ити аутизмнаах эбэтэр олох көрбөт оҕолорго били төрөппүттэр долгуйаллар былаа дии оҕолорбут биһи оруппутугар хайдах олоруохтарай диэн. Э, ол иһин манна ВАКФ диэн туох диэн буолар эбитэ буолла? Ассоциациялаахтар туспа бэйэ-бэйэлэрин көмөлөһөллөр. Били маннык э, реабилитационный центр эрэ буолбакка да э, били как дом для престарелых курдук оннук эмиэ туохтаахтар, системалаахтар, онно эмиэ олоруохтарын сөп. Помимо этого общественнай үлэлэрэ, блин, нормальнай дьоннор, бизнес да буоллун, туох да буоллун, ити темаҕа наар көмөлөһөр. Меценаттар элбэхтэр диэххэ сөп буолуо да, эппиттэхпинэ. Меценаттар ол темаҕа эмиэ особенно үлэлииллэр. Кинилэр көмөлөһөннөр баҕар маннык чааһынай условиялара быдан туох буолуо дии саныыбын сорохторго. Государствоҕа даҕаны көмөлөһөллөр. Холобур, государство дьиҥинэн наһаа элбэх хаччыта суох буоллаҕа дии, Илья. Бытта. Кырдьык наһаа элбэх государственнай школа холобур биһи Саха сиринээҕи Россия оскуолаларыгар тэҥнээтэххэ, дьиҥинэн боростуой соҕус. Даже уборкаларга уборщица диэн ставка тоһо холобур оскуола бэйэтэ хомуйуохтаах хайда эрэ хаччы булан һэ. Ол иһин ити именно чааһынай сектор оскуолаларга, оннук оскуолаларга көмөлөһөн дии саныыбын. Туохтар условиялара туга буолуо, элбэх буолуо диэн саныыбын. Оннук дьиҥинэ. Ити мин тугу истэн Ити үчүгэй баҕайы эбитчи реабилитационный центр диэн клуб курдук эбитчи, как клуб по интересам курдукчи. Оннук холобура тэриллэн хас биирдии киһи онно круглогодично сылы быһа үлэлиир игин үчүгэй баай саха сиригэр инник баара буоллар үчүгэй баай Ити буолуо этэ. особенно ребенок диэн баар дии саха Центрдар сиригэр. бааллар, аха, ити бааллар дии, аха, холобура. Ол онно холобура неделяҕа иккитэ по-моему, по очереди сылдьаллар быһыылаах да, путевка ылан Хайдах ийэ куоракка Саха сиригэр? Саха сиригэр икки сылга биирдэ оҕолору илдьэ бараллар. Бесплатная путевка диэн баар. Ол аата атын сиргэ илдьэллэр дуо? Саха сирэ буотах. По России диэн. По России. Аха, Аха, по по России России диэннэр. баар Саха оннук. сирэ бэйэтигэр суох ол аата. Аха, по России это россиян диэн баар. Бааллар, бааллар манна. Хайдах буолбуттар. Мин холобура сиэним оҕо ДЦП-лаах кыыһы ити реабилитационнай центрдар по улице Каландарашвили баар уонна Грязька баар. Хаамай үчүгэй реабилитационнай центр Нерюнгри куоракка баар. Истибэт оҕолору уонна олох 5 саастара диэри саҥарбатах оҕолору саҥарар игин оҥороллор Нерюнгригэ. Үрдээх үчүгэй логопедтаахтар, үчүгэй вокалистаах, наһаа элбэх исписэлиистэрдээхтэр. Мин холобура ол ДЦП-лаах үс сааһыгар диэри хаампатах оҕобун сэттэ сааһыгар хаамар оҥорон, билигин нормальнай школаҕа нормальнай оҕолор курдук кыратык хайдах ходьороҥнуур курдук, но даже физкультура сылдьар. Туох диэн тугунан подготовительнай диэнинэн не основной группа а подготов оннук буолуор диэри эмтэтэммин туруоран хаамтаран ол сиэммин оннук ыыппытым ээ. Манна наһаа күүстээхтик үлэлииллэр реабилитационнай центрда. Медцентр до семи лет реабилитациялыыр бэйэтэ медцентр. Уонна Каландрашвили бар, уонна в районе ГРЭС биир реабилитационный центр бар. Бу Дьокуускайга. Да, ити Нерюнгрига ити Сувак диэни кэпсээтин дии. Аха, үчүгэй баай центрдар ити именно медицинскай били эмтиир диэбит курдук дии. Онтон ити Лилия кэпсээбитэ ити клуб курдук. Клуб курдук. Баран ас астыыгын, баран кэпсэтэҕин, билсэҕин, Билсэҕин уонна оонньуугун. холобура тугу сатаабаккын Аха. ыйытаҕын. Да, дом Үөрэтэллэр. дружбы диэбит курдук. Аха, Аха. оннук. Хобби Үөрэтэллэр, уонна тугу сатаабаккын хайыыргын, оскуолаҕа холобура оҕолор кэллэхтэринэ бу уруогу маннык хатаммат, хайыыбыный, чэ оннук учууталлар эмиэ бааллар, хайыыллар, Аха, поддержкалыыллар. Маамалар эмиэ, консультационный маамалар эмиэ да, холобур, маамалар Маамалар эмиэ эмиэ дьон истиэхтэрин сөп. Мгм. консультационный центр диэбит курдук дии. Уонна били ол путевканы кэтэспэккэ эрэ постоянно сылдьыахха сөп. Дии, холобура дии, аһаа, биһиэхэ медицинскэй буолар, онно уочараттаан били путевка сылга чэ иккитэ барыахха сөп этэ дии, по-моему, сыл аҥаарыгар биирдэ сылдьаҕын. Ити именно итини кырдьык үчүгэй баайдык государствоҕа тэрийэн уонна волонтерскай движениены кытта да үчүгэй баай буолуо этэ. Волонтерскай мин быдан туох курдук хайдах эрэ түргэнник буолуон сөп. Онно баран аһаа араас урок да кружок да ыытыан сөп буолла. Неделяҕа биирдэ баран үчүгэй баайдык холобура биһи эмиэ дьыссаакка үлэлиибит, дьыссааттаахпын туохха куоракка. Мин санаабар бастааталлар үөрүүнү кытта баран неделяҕа биирдэ оҕолору кытта баран оонньуохтарын сөп этэ. Дьи хайдах эрэ инник үчүгэй баай буолуо Студеннар этэ диэн. даҕаны кыттыһыахтарын сөп. Да, клуб курдук. Үчүгэй буолар. Бэһиэлэй, аһаа, бары аа, инник билсиһэн, көрсүһэн диэбит курдук. Аһаа. Үчүгэй баайбыт. Биһи былаана бириэмэбит бүттэ. Улахан махтал Лизана Сибиттэ эҕэрдэлиибит. Лилия олох аа, ынырык хорсун санаалаах, наһаа күүстээх, Ынырык элбэх энергиятын бэйэтин ууран туран, кыыһын туһугар, кыыһа наһаа үчүгэй воспитаниелаах, культуралаах, наһаа үчүгэйдик ырыа ыллыыр бэйэтэ. Олох аа, өссө даҕаны инникитин Лиза туһунан истиэхпит дии саныыбын. Аһаа, онно саха диаспоралар эмиэ кинини уже биллибит, уже аа, араас тэрээһиннэрбитигэр уже ыҥырабыт дии саныыбын. Аһаа, уонна Октябрина Ильиничнаҕа эмиэ улахан махтал Таал наһаа интэриэһинэй иһиттим бүгүн уопсайынан ырыа диэн барыбытын холбуур буоллаҕа дии. Ханнык баҕар тылынан кырдьык эттибит дии хайа баҕар тылынан хайа баҕар омук киһитэ ырыаннан норуот культуратын истиэн билиэн сөп дии. Уонна ырыа биһини кытта сүрэхтиэр өрүү баар. Үйэлэр үйэлэр ааһыахтара ырыа хаалыаҕа. Народ. Эйиэхэ миэлҕам махтал баарын аһаччы Махтал барыларга, аныгыскы көрсүһүөххэ диэри. Матрена дьүһүнүк бадаҥ олох курбуһах. Барылары Турция кэтэһэбин, Варя эһигини. Эмиэ Октябрина Ильична эйигини эмиэ Турция кэтэһэбин. Кэллэххитинэ биллэрээриҥ, наһаа үөрүөхпүт. Кэлиэхпит. Ахсааннаах ол ахсааннаах дьон иһигэр баарбын буола. Киһи барыта Турция Кэлээриҥ тиийэҕин олох мин Турцияҕа баар сахаларга барыларыгар эппитим ыһыахха дьэ Анталияҕа бары кэлэҕит мантан хайын отпускаҕытын билиҥҥиттэн оҥосто сылдьын диэн онон Лиялаах первую очередь кэлэҕит уонна бу эйиэхэ Октябрина Ильинична кэллэҕин туттараар диэбин. Еще раз спасибо всем. Уонна Матрёнаҕа Матрёнаҕа улахан махтал. Бу бүгүҥҥү биэриини барытын Матрёна организациялаан, тэрийэн ыытта диэххэ сөп. Аһаа, Матрёна барыбытын булан, балыбытын контактаан, оннук гыныахха кэпсэтиэххэ көрсөн диэн наһаа үчүгэй. Большое спасибо, Варя. Ага. До свидания всем, спасибо, Матрона, спасибо, встретимся. Очень приятно было. Пока.